December thla kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun hi Khamhtu Khrih a chuah thla si te nakin atu ding cu vawlei cung hi Joshua van thawngpang hi a tei deuh ti hi ka ruah. Zarhteni thla kan cam. Joshua van nih tin a hmuhnak ah thla kan cam lai kan ti. U le nau hna, kan Chin voihra Khrihfa nun cu thlacam si kan ti lengmang. Khrihfa nun ah thlacam le Baibal rel um hlah seh law zeitin na si lai ruah u. Cucaah atu ah hin Joshua Van hi mino te Asia ram ah um bal lomi hi tlukin teinak a pemi hi Pathian si ko cu Pathian si. Cucaah Chin miphun le ZBC nih Joshua Van kan lawmhpi tinak kha ka beng hna usih. Vawleicung nih theih hna seh. Zeiruangah theih phu si. Ka fale zong chiar tein nan man lo bu tein khuia na kan piak peng le ka lawm hringhran ko timi kha hringhran ka duh ko. Cu bantukin security tuanvo kan lak piaktu le media lei zong za chiar tein na kan cawlcangh pengnak cungah kaa lawm tuk ee ti kha keimah pumpak in un chim ka duh ṭhan. Joshua a thih hnu ah Israel ram ah hin hruaitu ṭha an um ti lo. Thlacamtu an um ti lo. Cutikah biaceihtu 17 paruk ah ka hmuh bantukin mi kip pawl nih hin anmah duhmi lawng kha an tuah ko ai ti. Kam hmanh usalaw. Fimchimtu, thlarau hruaitu, thlacamtu, Moses bantuk, Joshua bantukin hruaitu ṭha, thlacamtu an ti lo ti ah khan Israel mi vialte cu anmah nih an mit a ṭha ko timi kha an tuah dih ko ee tiah a ti. Mirang holh ahcun in those days there was no king in Israel. Everyone did what was right in their own eyes. Hi ka kohlo a thang ka timi cu lutai lutai ka phanti hu thin do aya mya ko pyo dong mu i ti. Minung papo nih amah ruahnak i a ṭha ko timi an tuah dih ti ko. Cucaah mah tluk cun vawlei cungah hin hruaitu ṭha herh ning le khuaruah khotu herh ning le thlacamtu herh ning le thlarau lei fa herh ning kha Joshua a thih hnu ah hin Israel mi vialte nih an tuar ciammam i cu tikah biaceihtu tinak mah ralkap ti ka ṭha deuh the church tiah Bible ca kan hmuh i biaceihtu an si lo ma pawl hi ralkap lawng tin si. Ralkap nih hin an ram a hruai hna. Cucaah u le nau hna phung le phai zong um ti lo duh po ralkap nih a chimmi kha a rang a rang si ko a nan a si ko. Aho paoh hi aman a ṭha ko tiah an duhmi kha an tuah cu bantukin atu ah kan Khrihfabu zong ah hin thlarau nih a hruai lomi hna Pathian a hruai lomi hna Jesuh Khrih he hawi nei lomi hna cu amah duhnak lawng te khan an tuah cio ko le. Thlarau lawmter kha si loin na duhmi lawng te kha na tuah ko lai. Ina hin mu na tuah ko lai. Ron hon usih. Baibal ca cu na cohlang zong ah cohlang zong a hmaan peng ko lai i na duh zong ah duh lo zong ah na ngau huam zong ah huam lo zong ah chim ding ah fial kan si. Kan chim peng ko lai. Kan chim peng ko lai. Cucaah cun hi lio caan hi Kawlram kan i fiang tuk lai i atu Kawlram ah thongkha zakua sono kum hnih March ni hnih in Kawlram vialte cu meithal nih khan uk. Vawlei cungah a ṭha bik sizung Kawlram a si. Vawlei cungah sen a ṭha bik cu Kawlram a si. Vawlei cungah airport ṭha bik cu Kawlram a si. Thongkhat zakua sawmruk kum hnih hlan ah hin mu. Yangon tu cu Asia ram vialte nih Oxford University ti bantuk an rak ruah i Asia vialte caah Oxford University khi kan ser lai tiah thongkhat zakua kum 20 ah an rak tuah. Yangon tu khi Asia mi vialte fimcawnnak a si. Sizung medical college ṭha bik a rak si. Vanlawng Queen ṭha bik a rak si. Thongkhat Malaysia hi Kawlram pen a hmu hnu lawng kum hra hmu Malaysia hi. Thongkhat zakua sawmnga kum riat an hmu Malaysia hi. Malaysia uncipa Kawlram ah ra. Hi hnu kum 20 ah Rengkum bantukin Malaysia ka ser lai a ti. Cu bantukin Lee Kuan Yew Singapore wanci cho Kawlram ah rak tlung rak lai. Rengkun a thancho khawh ning le Rengkun University that khawh ning le airport that khawh ning a zoh tikah hin hi hnu kum 20 ah cun Singapore nih Rengkun phanh kan i zuam lai ti an i zuam. Atu ahcun Kawlram cu vawlei cungah siizung chia bik, fimnak chia bik, ciamazi chia bik, pingazi chia bik, chia bik timi zuamnak ah hin pakhatnak kan hmu. Vawlei cungah hin. Chia bik ram in kan ra cio i chia bik ram in kan ra cio i kan thinlung te a chia bik ve maw tu ro dung ai. Kan thinlung zong te a chia bik maw? Kan zia a chia bik maw? Chia bik ram in ram kan si ti ah hin ulanau hna khua tampi ruah hau ko tiah ka ruah caah Joshua a thih hnu ah kum saupi Israel ram cu Kawlram bantuk te hin ṭihphannak lawng te um i atu ah hin mah tluk thongkhat zakua kum hnih hlang Kawlram vawleicung vialte nih an panh duhmi cu Kawlram ah hohmanh tlong ti hlah u ti tu kha atu ah hin ralkap unau ruangah kan tong i chim duhmi cu Bawipa nih a hroi lomi miphun cu ningcang le khua kan sa ko. Phungthluk bia 29 hme hle dia dah. Pathian nih a hroi lo na miphun cu ningcang lo pi khua sa ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a hruaimi hna nawlbia tam hna cu lawmhnak in khat e tiah timi hi Kawlram hmasa hnga aw ti khi khua ka ruat ngai i Israel mi vialte hna zong Pathian hruainak tangah an rak um lo i amah duh paoh i ningcang lo tein khua an sak ruangah vawlei cung kenkip ah sal ah an tang dih. Ka ta u Pathian nih a hroi lomi miphun cu ningcang loin khua kan sa. Chin mi thlarau nih a hroi lomi pumpak Pathian nih a hroi lomi chungkhar Khrih a peh lomi nun cu ningcang lo ti ko kan sa ko lai. Kan i ṭheng ko lai, kan i cak ko lai. Kanmah kha Pathian kan i ruah cu te. Zeiruangah kan thinlung ah pei thlarau nih rian ṭuan ti lo. Kan thinlung ah Pathian nih bawi si ti lo. Kan thinlung ah Khrih he pehtlaih um lo ke phaisa pehtlaih lawng te online pehtlaih lawng te phone he pehtlaih lawng te ai chim ahcun aw kha ningcang lo te ruat ko u kha ning chungkhar ah hin te ningcang te khua nan sam tu hi zei ruangah dah nu le pa nih fale fale an khan ah nan lungam lo? Zei ruangah dah fale na ṭih hna? A ruang cu thlarau nih a hruai lomi miphun cu, thlarau nih a hruai lomi innchungkhar cu, thlarau nih a hruai lomi pumpak cu ningcang lo ti kan sa ko lai. Kanmah kha khan kan chia peng ko lai. Kanmah kha a fim bik, a thiam bik, a hngal bik kan chia peng ko lai. Ka ti cang kha biakinn ah kan tikah hin zeizong vialte philh ngaithiam nun elmi ka si mu ti ra u law ka ti hna kha biakinn ah hin langdilan sinah kha rapi duh hlah, rapi duh hlah. Biakinn ah cun misual ka si mu, Pathian ngaithiamnak ka mu tin ra ko law cuticun na nunak ah Bawipa nih bia chim lai caah khan Pathian tel lo nun, hruaitu tel lo nun, thlarau tel lo nun ṭihnun khawh ning cu Moses nih ka lak tuah le mu. Moses kha Sinai tlang ah ni hra um ti. Ni hra si ko lo kha. Ha? Ni hra si ko lo mei? Fale. How many days? Moses was in Sinai. 10 days? Ha? 40. Nanita? 40 ve. Eh, dikhon dikhon te. Dikhon te zeizat um kha ka philh eh. Ni hra. Ni zeizat um kha. Sinai tlang ah khan. Ni sarih. Ah, very good. Ni sarih um cu. Ni sarih um cu. Dikhon nih an ti cu. Ni sarih um timi ku thler to. Ni 40 um mi tal, ni 40 um mi ku thler to. Kha ku thler kan chim hna le kha. Lian kun thler lo kan hal to hna lai. Nama sang kha ni thler lo. Ni zeizat um Sinai tlang ah. Hello. Ni 40. Ni 40 um. Ni 40 um timi ni ku thler to ka he. Ni 40 um timi. Nang zeidah um ni thler lo. Ka zulu Moses cu Sinai tlang ah ni 40 um. Kan philh ti lai lo. Baba hel aw philh ding ah ka chim lo hoi aw. Philh ding ah baba rel hlah u. Nunpi tu ka rel u. Na theihmi cu nunpi. Nunpi. Ni 40, ni sarih. Laklawh in na lum ah lum, na kik ah kik, la lo um, Pathian chak lai. Pathian chak cu a ṭihnung tuk aw. Pathian dawtnak then hnu ahcun aw Pathian thinlung te lai ṭihnung tuk cang. Ya Bible sin kan si kan ti lengmang hna i Zophei Bible College sin si kan ti lengmang hna i ulanau hna Khrihfabu nih kha dikhon nih khan ni sarih ti caw. Ke ni 40 um. Ni 40 chung ah khan Aaron le Holy zeidah zeidah rak tuah kha? Zeidah rak tuah? Amah duh ning tein amah duhmi kha an tuah salomei kha. Zeiruangah thlarau nih pi hna lo, Moses nih pi hna lo, amah duh ning tein kha amah duhmi khan tuah ko cu. Mah caah cun Pathian nih hruai lomi thlarau nih hruai lomi hna cu ni 40 hmanh kan ko amah duh poah an rak nung cu. Moses kha a lawm a thinhung. A thinhung kha. Ya thinhun. Pathian nawlbia kal duh kan nun cu. Khrihfa mi hna cu Pathian nawlbia kal in nun kan si lo. Bawipa nawlbia zu ding nu ah nu ding ka si caah khan Moses no ma ka thinhung tuk zeidah hlawn Nawlbia pahra ti kha ko Moses minung si ve nak cu aw a thinhung tak hlon ko cu kha. Ah, ulo nau hna khi bantuk khin aw thlacam lo nun Bible lo nun thangthat nun lomnak nun nun na lo sia ahcun Bawipa nih an thlop ve ko lai. Bawipa nih a thlop lai hun nan chan lai. Please. Satan, hallelujah. Bawipa nih an hlawt si ahcun Satan nih an chah chah lai. Satan nih an hlawt si ahcun an chah lai. Bawipa nih an chah lai cu. Cucaah kanmah cu thim ning hi tampi kan nei lo ee ve Khrihfabu aw. Bawipa bet aw Satan nih bet mah ka si ko vawlei cungah hin. Zeihmanh lam kan nei lo. Cucaah cun nan vel hlei zong hin nun hlah u. Nun taktak u. Nun taktak u. Ni 40 te hma cu dakaw Moses um lo kar ahcun amah le a duhmi paohpaoh kha lutai hmantiu ṭhin taw ayamya ko pio dong mu i an ti. Ning chungkhar ah u le nau hna nangmah duhmi maw na tuah bik Pathian Pathian nih na tuah na tuah. Innchungkhar ah khin ka zul u thlarau nih a hruai lomi innchungkhar cu ningcang loin khua kan sa ko lai. Zia kan i ṭhen, zia kan i sik, zia thol kan chia lo, zia thla kan cam lo. Zartani thlacam Vision na rat. Minung hi le saram kan khalonak te. Saram cu they don't have diary to record everyday daily life. Saram nih khin nifatin te an tuahmi khi record tuah bal lo. Minung tu cu nifatin te kan tuahmi khi record kan tuah peng minung hi. Cucaah cun nikum ah zeitluk in dah zate thlacam na rat record ṭhan tuah usih. Na record ṭhan hmanh. Zeitluk in dah zate thlacam na rat record ṭhan. Zeitluk in dah nikum ah thawhlawm na pek record ṭhan. Zeitluk in dah naa pumh zoh ṭhan. Zarhte zan zeitluk naa pumh record zoh ṭhan. Mah te khan aw mah te le ka pum lo hi te zoh ṭhan lengmang lo aw ziah Pathian nih hruai lo in pek si ko hi te kan i fiang tuk lai kan i fiang tuk lai kan i fiang tuk lai. Pathian nih hruai lomi hna innchungkhar cu buainak lawng te si ko lai. Kan za lo ti lawng si peng ko lai. Innchungkhar Thiang Thlarau nih umpi lomi Pathian aa lawmh lomi Khrih he aa pehtlaih lomi nun cu chamawnak lawng te kan kan nei ko lai. Mi leban nan cu lengmang ko hna lai. Mi leban nan cu lengmang ko hna lai. Unau hna, cucaah cun tuchan chung ka duhmi cu Pathian nih hruai lomi hna miphun, Thlarau nih hruai lomi hna pumpak ah hin cun pumsa duhnak lawng an tuah i a lungthawh ah khan thla an cam. A lungthawh ah khan ratani an ra. A lungthawh ah thil an pek. A lungthawh ah baba an rel. A lungthawh ah an i pum. Khrihfa nun cu lungthawh hman nun si lo. Khrihfa nun cu biatak nun si. Biatak nun in ka hlam paohpaoh lawmhnak nun phan kho lai lo. Cucaah cun Bawipa nawlbia ah um cangmi cu a zungzal an i lawm ee ti. Lawmhnak nih a chuahpimi cu Pathian fa sinak hmelchunhnak a si ve caah minung nih dawtnak, daihnak, remnak hi kan hngai ngai. Vawlei cungah four essential things for human human life an ti. Minung nunnak ah um awk ṭha lomi thil pali um. kha na ruat bal maw? Minung nunnak ah um awk a ṭha lomi thil pali um. Ngeih awk ṭha lomi thil pali um. Who can tell me just one? On the pakhat pakhat te ka chim khawh lai. Na ṭhan lai. Essential living for life. Minung nunnak ah hin mu atu hrawng cu ka ka sama a thleng peng le khuaruahar tu tu chu sermon ca he ni thum ka rau a thleng lengmang khuaruahar. Oh, Pathian nih te chim te ka duh oh ti tu chun hi ka ngol deng mang te chim ning um lo a thleng lengmang, a thleng lengmang kha minung nunnak ah um lo awk, ngei lo awk a ṭha lomi pali lakah hin dole sung, tell me one. Only one. Pathian bia. Okay, good job. Kha ka zulh minung nunnak ah ngei lo awk a ṭha lomi thil pali cu ceunak, thli, ti, rawl. Si maw? Na ruah bal maw? Mah ka cu hmaizah ka chim te lai wa kong ka cu. Cucaah unau hna, tuchun ah hin minung nih minung minung karlak ah hin kan herh ṭhanmi cu dawtnak, dainak, zawnruahnak, zaangfahnak kan i thleng kho lo. Minung na si ahcun dawtnak tu tu ka cawng cang kha. A dammi innchungkhar, a dammi Khrihfabu timi hi innchungkhar kan si cu, pumpak kan si cu. Biakinn ruat hlah u ti ka duh chim tang ka tu ah khan biakinn ruat hlah u, nangmah khan a si. Nangmah na damnak ca hin nangmah dam law innchungkhar dam lai. Innchungkhar dam si ahcun bupi kan dam lai. Chun ah hin cucaah cun minung nunnak ah dam hmasa dawtnak si ko cu. Dawtnak umnak paoh ah daihnak um cang cu. Daihnak umnak paoh ah zawnruahnak um cang cu. Zawnruahnak umnak paoh ah zaangfahnak um cu. Hi pali hi minung nunnak ah hin ummi hi biapi biasa khan cu bantuk nunnak cu um lo caah khan Joshua a thin hnu ah hin Israel mi nih an hla thlacam in an hlam tukmi cu an ram ah ee de Moses chan lio a dai kho ning kha mu. Moses an hlam lengmang ko. Joshua nih a kan hruai i thlacam nung a kan hruaimi kha mu a ngai ko. Ule nau hna, tuchun ah hin kanmah zong ule mi kan si, kan liam remang ve te lai. Zei khat dan na kan hlam ve te hnga? Ram hnan u law. Oh, sanga pa kha mu a zei khat dan nan ka chim te lai, nan ka chim te lai, nan ka chim te lai. Nangmah ta ni liam ve lai, zei ka chim ve lai. Ma robu te khat ko vawlei cungah hin anu nih ka si caw. Cucaah cun vawlei cungah remnak daihnak um khawh nak hnga dawtnak Pathian khatmi nih Jesuh Khrih a kan pekmi hi Christmas kan tuah hnawhcham cu si cu. Vawlei ah remnak, daihnak, dinnak, zawnruahnak, zaangfahnak um ṭhan ding caah khan the second time Jesuh Khrih hi Pathian nih kan pekmi si. Cucaah a kan khamtu, a kan dawtnak nge ti kha khuaruahhar ngaingai a si ko. Cun te van in lei ah a rung ṭum kha kannih kha a kan dawt ca si. Mah cun na pom kho maw? Na ruat bal maw? Kha van in le rung ṭum kha kan kha kan dawt ca si. Mah hla kha na sa bal maw? Na sa bal maw? Ya dikhon pawl hi hi ma sa bal lo mai. Kha cucaah cun a kan khamtu nih a kan daw tuk caah khan khuaruahhar a kan dawtnak aw khuaruahter ka si caw. Atu zong ka chun lengmang. Joshua ven khi ka zoh ke ka zoh lo cu atu zing long ka an phom ka zoh ko cu ka zoh tikah ama thon ama a lo ka ti ko thlarau nih te ta ka ti ko ma dong ta ka kuat nangmah ṭhawn a si lo hi Pathian ṭhawnnak si ka ti bak ko acu ma mi pa zong oh bole por thlot rom kai thalo ning mu patho chan ne khan wan rong ka te le tu ko cho a hnok tu kho a hnok tu na kha ko amal ma ka sung ko cho kha Zeiti hmanh ah i hnok tuk hlah u. Hnok tuk hlah u. Biachim zong hi hnok tuk hlah u. Mi le ba cu zong hi hnok tuk hlah u. Na ta lai. Ma ca cun ma tu a ke khit he phel ko me kha pakha pa kha kut kiak ko. Cucaah zeitluk in dah Pathian he kan do dih kan ca khua ah khan tu le nau hna zeicahdah kan dawt zungzal nunnak ngeite kan duh ca si. Vawlei ah teitu si kan duh ca si. Thlacam nun nih kan duh ca si. Baibal rel nun nge a kan duh caah khan First Johan chapter 4 verse 9 ah Pathian nih a kan dawtnak cu hitin langhter. A fapa ngeihchun kha vawlei ah a run thlah i amah thawngin kannih cu zungzal nun kan ngei lai a ti kha. Hallelujah! Zungzal nunnak kan ngeih ah hmelchunhnak ka chim lai kha. Zungzal nunnak hmelchunhnak cu Thiang Thlarau si. Kha. Thiang Thlarau cu Pathian Fapa kan si caah tehte khan cu Thiang Thlarau si. Mah cu zungzal nunnak na ngeih na hngahnak cu thlacam si ko. Zungzal nunnak a ngei lomi nih thla cam lai lo. An cam lai lo. Zeiruangah zungzal nunnak pe a ngei lo cu te. Thla cam lai lo. Thla na cam duh lomi le thlacam na huam lomi khi zungzal nunnak ngei lo caah a si. Lunau hna thlacam u. Pathian cu a kan dawt tuk caah lautlau thai ding kha a kan san lo caah zungzal nunnak ngeih ding ah Khrih cu pek kan si. God sent his only begotten Son into the world that we might live through him ti mana cun mah cu amah thawng in kan nun khawh nakhnga amah thawng kan nun a langhnak cu thlacam cu si amah thawng kan nunnak cu thangthat cu si amah biak cu si zarhpini lawng si lo cu aw zarhpini na rami hi cu aw inn ah num khawh lo caah Pathian ta thangthat tuk rung caah Bawipa thangthat lo kin rawh ne kha rawh ne khawh lo caah khan Bawipa thangthat lo kin um khawh lo caah khan na ranak si cu na theih ding ahcun nahman ca si lo cu thla na cam zong khi nahman ca na cam lo thla na cam tu ah khan nahman lo bik ka si Unau hna piang pen in nung hlah si ti ka duh caah khan Khrih thawngṭha hi tampi kan chim ko lai i please follow me. The spirit of Christmas is what? Thiam tuk e ka fale. What do you think? Nan ruat bal maw? The spirit of Christmas is think about okay what what a tampi ko lai camu Thiang Thlarau thli hi Christmas timi hi zeican kan tuah Christmas hi zeidah sullam nei a tampi mun ko lai but however what is the spirit of Christmas? Love, good. Ka thei lo, good. All right. Ka zulu. The spirit of Christmas is Holy Spirit. Nan fiang maw? The spirit of Christmas is Holy Spirit. Oh. Cun Khrih. Christmas a muru hi Christmas a sullam cu thlarau nun si ko cu. Thlarau nun nei hi Christmas som cu si. Thlarau nun nei loin zeiti hmanh ah thla na cam thiam lai lo. Baibal na rel lai lo. Mata cun Christmas umuru tampi um ko natin Christmas umuru vialte pakhat mi cu Thiang Thlarau si ko timi kha nan theih cia zong chim ka duhmi ka si. Ca cu donghnak le chim ka duhmi cu Luke 12, Luke 2 14 ah pumpak innchungkhar le pumpak innchungkhar ah Khrihfabu ah remnak dainam khawhnak hnga hlan rempiak hlan rempiak Luke 12 Luke 2 14 ah cu cangka cun Jesuh Khrih cu Bethlehem khua ah a chuak ti an theih cang ka in nauta mi hna nih an va fuh cawlh. Nauta mi tuukhal hna nih khan thla rem an sen hna lo. An sen hna lo. Bible ca hmu nek mu an sen hna lo. Thla rem an semi hna cu vancung ralkap an si ai. Runau hna. Bible ca i khuaruah bak si ka ti. Cucaah cu cangka cun vancung ralkap ngampi cu vancung mi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in thangṭhat. A sam bikmi van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh ti. Ni chun ah he u le nau hna na nunnak ah hin a hawi le sang na chiah. Na nunnak ah hin nangmah na chiah peng ma pasal na chiah ruam hman usih. Ruam hman usih. Cucaah cun a sang bikmi van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh tiah vancung mi hlan sa a dawtmi hna umnak hi vawlei ah hin rem ko seh tiah an sa rih. Biaceihtu 17 paruk ah ka chim cang bantuk khan minung vialte in anmah mit ah ṭhami lawng te an tuah cio ko. Pathian nawl a ngai lomi hna minung sinah Pathian sunparnak a hmu i vawlei ah dawtnak, remnak umnak lai vancungmi an thlacamnak cu kha vancungmi nih na ca thlan cam tu hi vancungmi thlacamnak cu vawlei ah remnak daihnak thlan cammi si. Ni chungkhar ah remnak daihnak um hlah. Ni chungkhar ah hin Satan bawi hlah seh ti an duhmi si. Ni chungkhar ah hin thlarau i lawm seh. Thlacam nun in leng seh. Bible ra nun in leng seh. Ni chungkhar ah hin thlarau tu hi bawi seh ti hi vancungmi an hlasak si, an thlacam a si. Zei bantuk milian ngan mi ṭhawngṭha hrin an si. Vancungmi nih hlan rem piak timi hin nan thei bal maw? Na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Ho nih na fan ngei lo ah khin hlan rem bal na ruat bal maw? Atu belte Laimi cu vawlei cung hi kan thih ruah khin hlarem pek seh aw. Mah zong khua kan ruang kan lang ka thei lo ma hi. Khua ka ka thi khin hlang rem ha aw ti khi khua kan lang ha ti ka thei bak lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a chuah lio ah khan vancungmi nih hlan rem piak cang cu. Zan rem piak hi vawlei cungah daihnak remnak innchungkhar ah daihnak remnak pumpak ah pat thlarau nun an ne khawh nakhnga vancung hlan hlan rem cang. Zei ruang dah vancung hlan rem piak? He is King of Kings and Lord of Lords ta si ko. Vawlei cungah bawi bik siangpahrang si caah khan vancungmi nih hla an piakmi si. Minung sualnak vialte a kan ngaithiam lai i zula nunnak petu a si lai caah hla an piakmi si. Vawlei ah Zawnruahnak, thlacam nun, thangthat nun, lawmhnak nun, umnak hnga hla an remmi si. Kan pumpak ah thlarau nih rian a ṭuan a herh i innchungkhar ah hlarem zong a hau ve. Pumpak ah innchungkhar ah zulta innchungkhar ah Jesuh cu Bawi a si. Un ope kan hau. Zafa na te vo pi cio. Innchungkhar ah Jesuh cu Bawi si ti kha aupi cu dingah kan sawm hna i ka dawtmi ZBC member vialte hna a luan ciam zeitluk in dah Bawipa sinah thla na cam na diary kha zoh ṭhan tuah usih. Zeitluk in dah thawng na pek? Look at your diary again, please. Kan tuah cianak hngalh khi fim si. Kan kan rak tuah cian vialte aw hika zong ka cham au hi te hika zong na ni pe tam tam hi te tiah look at your lessons. Ni kene zo than hmanh. Ni kene zo than hmanh. Ni kene zo than. Na kene nih an dawi peng lai. Your shadow will follow all the time. Na thla nih an zulh peng ko lai vawlei cungah hin. Na tumi te nih an zulh peng ko lai. Na cimi thla te nih an zulh peng ko lai. Cucaah na thla khi na shadow khi zeidah si hnga aw ti ruah bu tein the spirit of Christmas is Holy Spirit timi kha a thar in chim ṭhan ka duh i Christ came to the world to transform us. Christ came to the world to transform us, not to change. What is the meaning of transform and change? What the meaning of change and transform? Alo mo? Alo lo tu kha. Change, transform, alo lo. Zeitin kan ti hnga ka bawm tuah. What transform? Oh kha. Transform cu he tha tu mi se ti. Change cu tha lo ti cu he. Laimi cu change kan hi ka seng lengmang hi change. Change mean appearance. Lo mei. Transform inside. Change outside. Nan zum maw? Transform inside. Change outside. Zakha voi khat kang hi ka thleng ko timi ku thla si. Zakha voi khat I change my clothes. Zakha voi khat good job. Na li kho ning hi. Hi bantuk a li mi te Pathian Pathian bia ta kho lai. Amah man pe amah man pe an zum lo cu hi. Kei cu zakha voi khat Sunday po ah thil ka thleng ko timi ku thlato ka le hi. Hi thlan ko cu hi ka le cu hi. Vawlei cungah ṭihnung bikmi cu mah le mah thlen si. Mah le mah aa hlengmi nih hin Pathian awn thei kho lo. Lo ṭhan lai. Mah le mah aa hlengmi nih hin Pathian awn thei kho lo. Ti ka chim duh caah khan change timi cu thlen timi cu a cung ka lang si. He thri nan a thleng. He tin nan riam. He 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 A leng le thlenak nih hin thlarau a lawmhter lo dakaw. Chung le thlenak si ee unau hna aw. So Jesus came to this world not to change you, but to transform you. Okay? Na nunnak kha thlen duh. Zei thlen duh? Thlacam nun na nei lomi kha thlacam nun thlen duh. Baibal na rel huam lomi kha Baibal relnak ka thlen duh. Na pum huam lomi kha pum huamnak thlen an duh caah hi vawlei cung kal ning in kal ve. Ti kha peng ko u lo mei. Hi vawlei cung kal ning kal peng ko u. A ti lo cu. Hi vawlei cung kal ning in he tuah thul ve he tuah thul ve thil i thlen thuk ve kal ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian bia nih nan lungthin kha a A diumnak in transform ka cheng hmang lo cu ma mu. Cheng hmang lo cu transform in tuah hna seh. Thlarau nih a kan pi lawng lawng ah hin a ṭhami thil hngah khawh si. Thlarau nih umpi lawng ah hin a tlingmi thil hngah khawh si. Thlarau nih a kan pi lawng ah hin teinak nun nei si. Naaman caah thla na cam lo. Naaman caah naa pum lo. Na ngei caah thil na pe lo. Bawipa a lawmter tu thil kha kan tuah cio ko ti kha chim ka duh i the world vawlei cung nih hin na thinlung tlen duh. Pathian nih cun na nunnak vialte thlen an duh. The world want to control your mind, but God want to transform your mind. Kha u le nau hna, Satan hi kan i pai tuah lai. Satan nih hi maw a kan tei, kan man kan tei. Na ruah bal maw? Satan hi ni kan te kan tei lai. Satan nih hin thlacam hlah tiah an ti bal maw? Satan nih i pum hlah. Satan nih an tu mi mangan deuh maw? Nangman mana dah tu mi? Na tlai kho maw? Satan nih an tu mi maw ngan deuh? Nangmah nangmah na tu mi? Tufornak ah tel hlah u ti. Mah ca cun inn ah val te ko u. Satan nih maw a ka tufor deuh, keimah nih maw Satan ka tufor deuh timi kha inn ah khan va hal ko u ti tu ka chim ka duhmi a si. Chunglei thlennak nih dawhnak le remnak le Dawrnak chuahpi chunglei thlennak nih thilfang chuahpi chunglei thlennak nei dingah Jesuh Khrih cu pek kan si. Khrih a rannak a ruang tampi um lakah chunglei thlennak nei dingah hin a rami kan si. Cun pennak sertharmi kan sertharmi Thilhlun vialte kaltak in thil thar a si. Second Corinth chapter 5 verse 17 ah mi zeihmanh hi Khrih he aa pehtlaih ahcun mithar a si. A nun hlum vialte kha a kaltak. Nun thar kha a thawk cang. Nun thar nei ding ah Pathian nih a kan dawt tuk i Khrih kan peknak si ti chim ka duh. Cu le nau hna Jesuh nge hnu ahcun sual a tei sa cang. Jesuh nge ahcun thlacam sa cang. Jesuh nge ahcun pumsa lam cang. Jesuh nge ahcun zeitik ah dah thil ka pek lai ti khi sang cang. When we live with Christ, we overcome sins. We can bear the fruit of God's glory. Vawlei ah le a chung a ummi vialte tlaihchannak in thlarau tlaihchannak le kha kan i khawh nakhnga Jesuh Khrih cu kan peknak si. Christmas kan timi cu Thiang Thlarau si ko ee tim caah lu hleinga pasarih para kan hmuhmi cu sualnak ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung mi hna cu an i lawm tuk ee tiah a ti. Nin chun ah hin Khrihfabu hna Bawipa kei cu mi tam ting lo ka si, misual ka si. Keimah tein ka sualnak vialte ka tei kho lo. Keimah tein ka sining vialte ka tei kho lo caah rak ka bawm ko, Thiang Thlarau ka nu rianṭuan ko tiah atu thla ah hin thlacam u selaw Thlarau nih hrialomi hna minung cu ningcang lo tein khua kan sa ko lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a hruaimi hna minung cu lawmhnak in kan khat lai. Bawipa nih chuah pek ko seh.